Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, bisa diceritakan pernah punya keluhan apa, lalu terapinya juga apa, sehingga bisa sehat seperti ini? Kemarin saya itu flu berat banget. Mungkin kalau dulu mungkin gejala COVID mungkin ya. Pokoknya flu-nya berat banget sampai sama batuk juga. Terus sampai keluar dahak itu banyak banget. Terus akhirnya Berapa hari Mbak? berapa hari ya? Kurang lebihnya Kurang berapa? lebih sudah semingguan flu-nya itu, semingguan lebih. Tapi kan flu berat banget, jadi sudah diminumin obat tapi nggak mempan kayak nggak mempan gitu. Terus akhirnya darulah ketemu sama Mbak Nisa. Akhirnya sama Mbak Nisa kemarin itu dia dipijat sama ditopung ya Mbak Nisa pertama ya, dipijat sama ditopung. Alhamdulillah sekali terapi pertama sudah ada progresnya, langsung batuk sudah berkurang, terus flu-nya itu juga sudah berkurang, kira-kira Berapa persen? 80% ya. Masya Allah, Masya Allah, barakallahu fikum, Masya Allah. Alhamdulillah langsung bisa beraktivitas.